Inggih sedurung Ibu kawirin pepelajahan dinane mangkin sampun sayaga terjangkep nggih makasami niki Ibu ingat pun nggih sampun samian hadir niki sisia Ibu sedurung kakawitin ngiring ngrestiti ring Ida Sang Hyang Widi Wasa antuk kurang panganjali umat Om Swastiastu. Om Swastiastu. Alit-alit kami pasti ke sepata kena rahayu. Semangat nih ngelanturang pepelajahan bahasa Bali ring rahinane mangkin. Semangat guru. Semangat ya. Duaning niki pertemuan pertama ya sebelum Ibu kekawirin miring tane mangkin alit-alit berdoa dukun tangga idana galang niki ngelanturang pepelajahan bahasa Bali. Kayun memimpin doa inap Bu Agung Chandra Dewi jadi memimpin doane. Inggih Bu Guru. Semeton sarang sami miring berdoa dungun sedurung pembelajahan bahasa Bali ne jagi din. Berdoa mulai. Nggih, sampun Bu Guru. Inggih, Bu Agung Chandra Dewi sukma sampun memimpin ring rahina mangke. Hasungkara dumugi iraga sareng sami tata kena rahayu nyambyang swadharma lan supaya. Manut sekadi gatra lintang ring WA group alit-alit kami sampun tunduk ke materi ring Nesa e-learning ning ngresepang daging materi punika wonten sane merupa input ler sane wonten sane merupa PPT sareng video nggih kita Ibu isianen materinya nih. Kang sami sampun wajan materi punika? Sampun Bu. Sane mangken wonten sane durung tatas minat materi punika sapane wonten sane durung karesepin dan sane wonten kuning napi teman Tiang kide Bu Guru. Tiang durung tatas kuning niki napi nika binayan pidato sarang pidato nika Bu. Nggih, niki metaken santukan durung tatas ring pidato lan pidato. Sedurung Ibu wis niki wonten niki alit-alit sane nanen nika binanipun pidato sareng pidato. Siang Bu. Adinda, nggih Bu Adinda nggih. Yang pidato bahasa Indonesia, yang pidato bahasa Bali, kenten Bu. Nggih, dari segi bahasa nggih. Wonten malih sane ngijenen wewahan. Tiang Bu, Komang nggih. ning mau pidato ngangen busana adat Bali. Yening pidato memakai busana resmi kenten niku Bu Guru. Nggih, patut mesti nggih. Pidarto kelawan pidato niki sanen lantarang manten nggih. Sanen lantarang nika pasti ke anak sane wanget. Dan santukan pidato niki kan saking bahasa Bali kan nggih. Nggih niki Ibu ngicen kide materi sane sampun wajan alit-alit nggih Bu lantarang manten niki akide dari sajine jadi tumbahan Ibu nika pidato bahasa Bali. Iki kawitin ring pertemuan pertama. Ngenenin inde idarte iki suksemanyane idarte inggih punika babaosan majeng ring jatma sane luwih utawi makweh lan mata tujuan mangga kuning kan daging sang bersida kelaksan bus nika inde idarte pitat karo ngarianin pidarte mangdo kauningin papahan inde pidarte sadece mun bahasa inde semite lan wenten indek wangun papahan indek wangun ring daging pidarto inggih punika dan purwake utawi pemabah daging utawi unteng pidarto lan pemuku nike taler sampun bapak Ibu ring materi sampun enten jangkep nggih kaping untat ring sejeroning alit-alit enten mirangang bebawasan Ibu niki dados di ring YouTube nggih sapunika materi sane kaunggang sane mangke kan alit-alire sane durung keresepang sane mataken malih taris Swastiastu Bu Guru. nggih Pak Suwa Tiang metaken kedek niki Bu Guru. Hari Sabtu niki tiang ora ngayahan sangkep sareng Bapak tiang. Wenten niki
ane calon DPR niko ke Banjar niki termasuk napi ya niko ada Dharma Wacana niko napi Bu Guru suksmo. Ya sedurung Ibu nyawis iki wenten semetone sane mataken. Tiang Bu Guru. Nggih. Kenten yang pertama nike pidato nike jawabannya, yang kedua lunas kenten suara mangde menek. Tan talar sane ngowohin malih karai. Minap niko nenten pidato minap tikyang niko minap tikyang Dharma napi Dharma Wacana niko. Boyo aja Dharma Tula utawi Dharma Wacana nggih. Anda sampun materi sampun jangkep sike indek bebaosan sane pengapi nunas suara nggih. Ibu simpulang mantan nggih. Niko Dharma Suwake dan nggih atadosnya niko Mas Wake mangde ngemulihang bantuan kenten nggih sane mangken Ibu jagi ngitianin alit-alit unggalan video nggih papahan video sejeroning anak mapidarte karisang alit-alit tawis di wangunnya. Suksma adalah titiang majaling pengeter acara antuk galang sanes sampun ketiba ring dewan titiang. Indek wangunnya nih ring pidarte punika sejeroning napi nika let-alet Pemabah Bu Guru. pemabah nggih patut sanika. Pimawinan nika kecutetan dados pemabah. Maturan suksmo niko Bu, majang ring kenten. Ngeter Dadane bawa. semprong senamian. Naya matur suksema nggih patut. Nah, nggih. Sane mangken wentan taler Ibu unggahang malih video nggih. Terus Indek kahanan berbalik mangkin. Mawet sate abad 21 ne puniki. nggih siki-siki Pak Rai dumun. Ring daging pidato ngindik nanya nindik pikobat sane mangkin. Nggih Bu Agung Chandra Dewi. Indek daging sanen latarang indek pikobat tering abad 21 niko. Nggih mangken ican Ibu malih niki wentan video kide. Inggih wantah asa punika sane prosedur aturan titiang. Iening wenten kekirangan atur titiang. Nggih sane mangken sila jagi kayun. Tiang Bu Guru. Nggih siki-siki nggih mangken Ibu tunjuk mantan nggih Nataliani nggih. Pemuput Miko Bu Guru. Nggih napi mawinan pemuput presiden lantarang Mendaging napi Nataliani. Dinas Ampura Miko Bu. Pak Komang niki sekarang lantarang. Nike pemuput Bu Guru santukan medaging matrus suksema. Pak Ade nggih. Jantukan medaging sama sanci. Patut kita nggih. Bentan sane nampenin malih. Ring pidato niko pasiko daging pecuteran kan. Nggih wantah sapunika inde video nika taler inde pemargin peplajahan materi pidarte bahasa Bali puniki Bu Nunas alit-alit mangde nyimpulang pidarte puniki. Kira kayun sane nyimpulang. Yang kedua Bu Guru, ngenenen indek pelajaran wau sido untuk titiang nyutata pidato punika wantah daging ane daging inci sedurung daging wonten pendahuluan punika dawi pembukaan wonten daging lan wonten penutup entah kenten Bu Guru. Pecutatan sejeroning wangun pidarte papahan sane jangkep nika Ibu ampun telantarang jangkep ring sejeroning materi sane pun dondot ring dinane mangkin Ibu taler ngicenen pecutatan inde pidarte punika. Pidarte nika sukemanyane nggih sekali itu ing bahasane manten meliana nggih intinya ngwedar daging pikayunan majang anak sareng akeh mangda napi sane kawedar punika presiden resapang tur pelaksanaan yang ring sejeroning. Nggih santukan Ibu sampun ngicenen pecutatan ring materi pidarte puniki sane makin tawis-tawisan alit-alit punika samian sampun tutut sane makin mangda sayan telep lan terampil ring sejeroning pidarte. Jadi ngijan alit-alite makarya tek pidarte ngangge teknya. Presiden nggih karyanang tek punika tek pidarte punika nganggen tulisan nggih ring kertas folio dagingin taler nah pas nomor absen. Foto tek punika ke format PDF nggih ring penugasan samne wenten ring ning malih jebos Ibu screenshot ring WA. Nggih, sedurung Ibu sinap peplajahane, benten sane durung karesep indek penugasan niki. Bu Guru tiang metaken Nggih, indek tugasnya niki temane napi niko? tema sosial.
Ya. Dados nganggen judul mebusana sane becik ke pura nika Bu. Dados nika nggih Bu Gung niki sampun sedal nggih ke samian sampun wonten bayangan nggih yen nenten nika dados WA nggih Bu tutup nggih wonten pitaken malih wonten pitaken malih nenten nggih Ibu tutup antuk parame sandi. Om sandi sandi sandi. Om Santi Santi. Santi. Om Santi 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 Om. Om.